машина ой келет да бизге орун деле калбай алып атат. Адахан Самбаевич эң кичүү Алихан деген баласы менен биргеликте больше, меньше. Так? Референдуме я не понимаю, какие вопросы ставят они. Референдум жөнүндө. Спасибо. Так. Шайлов. Да, вот. Нет. Еще раз. Вытащите еще раз. Так, есть, да? Есть. Сюда подходит. Даже аппарат не хочет выйти. Аппарат каалабайт. Правильно поставлен вопрос. То есть это уже нарушение, да? А? Это уже нарушение. Если Попробуйте наоборот развернуть. вот так, Да. оказывается. А вы галочку правильно? Пластик не вышла, она закрылась. Правильно идет, да? Квадратик. Наоборот. Обратно возвращаем. Пожалуйста. Аппарат. Аппарат кабыл албай атат. Да, это техническая проблема. Вот. Түштү. Сам спасибо. Конституция өзгөртүү киргизүүгө процедура так ачык беремиз үч окууда алабыз керек. Окуусунда 2 айдан бир болуш керек. Президенттин милдетин аткаруучу конституциялык реформа жүргүзө албайт.
8 октябрда и легитимсіз болуы тұрған жол емес, конституция өзгертілген. Екінші тур болмаса қайсы талаптарына қарап келесіз? Аның бар отырып сөйлесуіміз ақылышымыз. Как вы оцените свои шансы второго тура? Без второго шанса не обойтись. Второго тура. Мы без второго тура не обойтись, конечно, потому что кандидатов много. Вот, и теоретически, и практически это невозможно на первом туре, если кто-то пытается, или даже допускает представителей, это, мне кажется, что это не конституциялық талаға кейішсе, doğru емес іс әрекеттеріне мақұл болышса, қайрадан 5 октябрьдан бері қабыл алған шешімдер барын жоққа шығарып, конституциялық талада іштейміз деп уәде берішсе, қарап көреміз. Ахмет Абаевич, шайлоо таза өтөт деп ишенесизби? Шайлоо таза өтпөй аткандыгын кечиртем бересиздер, көрүп атасың. Мына машиналар менен жүрүп алып Бишкектин ичинде, Кыргызстандын баардык жеринде көчмө добуш берүүлөрдү көрүп атасыңар. Мындай жапайычылыкты менимче ушу эгемендүүлүк алган 30 жылдын ичинде көргөн эмеспиз. Силер эле макулсуздар, көрүп атасыздар, социалдык тармактардан көрүп атасыздар. Кандай башалагандыктар болуптарын көрүп атасыздар. Анын баарына баа берип турган коомчулук берет деп Николаевич, а как вы оцениваете вообще чистоту выборов в плане агитации? Сколько было нарушений? Что отвечали ваши сторонники, ваш штаб по этому вопросу? Грубейшие нарушения, вопиющие нарушения мы фиксировали. Мы несколько кандидатов совместно подавали в Конституцию. Мы собирали, наши штабы собирали пресс-конференцию, там все рассказывали, говорили и показывали, документально показывали в соответствии с законодательством и Конституцией. Но, к сожалению, как всегда, ни Центральная избирательная комиссия, ни районные арбитражные суды, тем более Верховный суд, не стал защищать конституционную независимость. Поэтому как они проводятся, как они собираются проводить, как они будут проводить итоги,